Hey, good morning, Läwenswota. Wie wellen aula oppstonen, om Leeda to sinjen. dee kjennen de Offering jäwen, soo de Ushers woaren no väaren komen. Ekj wensch junt bloos een Säajen, wan jie jäwen doonen. Ekj jleich Jeschichten to hieren, wan somebody mie sajcht, see haben een Staup jenomen em Gloowen un haben Jelt wua jejäft, een Offering jejäft, un woo Gott es trigjjekomen haft un soo rikjlich jesäajent. Ekj hop, daut du nemst vondoag uk bloos een Staup en dän Gloowen un sajchst: "Ekj well jäwen, because du hast mie ieescht jejäft, Jesus." Dankscheen, Jesus, daut du soo goot best to ons. Dankscheen, daut wie diene Jäajenwoat hia kjennen feelen. Wie kjennen to die sinjen. Wie kjennen die lowen. Wie danken die vondoag. Du best amazing in all the areas en ons Läwen. Un wie danken die, daut du ons hast jesäajent met Jelt, met Oabeit. Un wie wellen bloos een Poat trigjjäwen met een dankboaret Hoat. Dankscheen, Jesus. Agua vino transformó, ojos de ciegos abrió, nadie como tú. Gott, wie danken die fa wäa du best un wie danken die, daut du fa ons best. Du sajchst, wan du fa ons best, wäa jäajen ons kaun sennen? Gott, du best onse Krauft, du best ons Heela, du best ons Rada. Ekj bäd, daut du woascht met ons hia sennen. Ekj bäd, Heilja Jeist, daut du woascht hia met ons sennen. Du ons woascht lieren. Daut du woascht onse Hoaten opmoaken, daut wie woaren kjennen daut aunnämen, waut du to ons to sajen hast. Ekj bäd, Gott, daut du woascht to ons räden. Daut wie woaren die vestonen kjennen. Wie danken die fa wäa du best. Wie danken die fa diene Leew. Wie danken die fa wäa du best, Gott. Wie wellen die opphäwen, wie wellen die lowen un wie wellen die priesen. Wiels du best de Herr, du best de Herr äwa Himmel un äwa Ieed. Wie wellen daut aunerkjanen, wiels du ons Herr best. Wie wellen die aunbäden. Wie wellen die lowen, wie wellen die priesen. Ekj dank die fa wäa du best, Jesus. Ons eewich gooda Voda, de Schepfa von de Welt, Gott aulmajchtich, derch dien Heilja Jeist believe in life eternal. I believe in the virgin birth. I believe in the saints' communion and in your holy church. I believe in the resurrection when Jesus comes again. For I believe in the name of Jesus. Amen. I believe in God our Father. I believe in Christ the Son. I believe in the Holy Spirit. Our God is three in one. I believe in the resurrection, that we will rise again. For I believe in the name of Jesus. El nuestro Dios es Padre, y en su Hijo Cristo el Rey. Creo en el Espíritu Santo, Dios tres en uno es. Creo que resucitaste, que nos levantarás. Creo en el nombre de Jesucristo. Creo en el nombre de Jesucristo. Halleluja, let's give Jesus a hand. Thank you, Jesus. Amen. Wie jleewen aun am, wan du daut werkjlich en dien Hoat daut soo sajchst. Un dan best du jerat. Un hee jleicht die, hee leeft die trigj. Wie woaren een bät Tiet nämen un bäden fa onse country, fa ons Launt, fa de Aunjestalde, fa de Presidents. Un ekj saj daut nich, wan de Dinja veleicht waut doa en onse Omjäajent aungonen, ooda veleicht Dinja waut, jo, wua wie seenen, wua daut oajch es, wua ekj well fa dise country mea bäden aus bloos un junt aunspornen, daut wie daut doonen, daut es, wan de Bibel lieet ons, daut wie daut sellen doonen. De Bibel lieet, daut wie sellen fa onse Aunjestalde, fa de Presidents bäden. Ekj jleew, jo, wie haben doavon jerät aus Leidasch, wie doonen daut nich jenuach en de Kjoakj, wie wellen daut mea doonen aus Famielje toop en de Kjoakj. Un ekj hop, jie doonen daut uk mea tus en jun Hus met june Famieljes toop. 1. Timotäus 2, Varsch 1 un 2, doa sajcht hee daut. Hee sajcht, hee rot ons too, daut wie sellen doonen, wie sellen drinjent bäden. Un hee sajcht, bät fa aundre Menschen. Hee lieet ons doa een bät bäden. Bät uk fa aundre Menschen. Soo väl mol, wan wie em Jebäd sent, dit es waut mie fält, dit es waut ekj wudd jleichen, un dit es waut onse Famielje fält, un dit es wua mie Rot fält. Oba hee sajcht, bät uk fa aundre Menschen. Un dan en Varsch 2 sajcht hee, fa de Kjennichs, wie wudden sajen, fa de Presidents, ooda fa dee, waut huach aunjestalt sent, daut wie en Gottesforcht un Oprechtichkjeit ruhich läwen kjennen. Es daut nich aules, waut wie wellen? Daut es krakjt, waut wie wellen. Un soo onse Oppgow es daut, to bäden fa daut Launt, fa de Aunjestalde en daut Launt, fa de Presidents. Un soo, well, bloos de Dinja een bät en ons Mind to seenen, wua wie veleicht sajen, waut de Dinja waut nich schaufen, ooda wua Onoprechtichkjeit es, well, daut bloos mol aula to seenen. Dan well wie ver Gott komen, danken am fa dee, waut doa aunjestalt sent. Dee sent aunjestalt en daut Launt, wie sent nich, soo well wie fa an bäden. Amen. Kjenn wie daut doonen? Dankscheen, Gott, daut wie en dit Launt läwen kjennen. Dankscheen, daut wie hia kjennen vondoag ruhich toop sennen. Un wie kjennen die aunbäden, wie kjennen daut Wuat soo frie läsen un lieren un die aunbäden. Dankscheen fa dee Frieheit. Ekj bäd bloos een besondra Säajen nu krakjt äwa de Aunjestalde, de Presidents, de Governors, aul dee, waut doa huach aunjestalt, waut doa rejieren doonen en dit Launt. Ekj bäd bloos, Gott, daut du woascht an säajnen, du woascht an beschitzen, un du woascht an bloos moaken, daut see woaren dee Autoritäet, waut see haben, daut see daut woaren iernst nämen. Ekj bäd uk, Gott, daut dee Aunjestalde woaren von die hieren, daut see diene Stemm woaren hieren. Un daut see en Weisheit woaren dit Launt wieda leiden, daut doa woat Oprechtichkjeit sennen, daut doa woat Compassion sennen, daut see woaren aun aundre Menschen denkjen, nich bloos aun sikj selfst. Un jo, fa ons aus Kjoakj eefach een Velangen un daut wie uk mea woaren enstonen fa onse Country, fa dee, waut doa aunjestalt sent. Wie lowen die un danken die fa dee, waut hia en onse lokale Government sent. Bäd uk een Säajen äwa an, beschitz an, säajen äare Famieljes, jeff an Sechaheit un halp an uk, un daut du woascht kjennen to an räden, daut see woaren bloos äa Hoat, äare Jedanken opmoaken, daut see woaren diene Stemm hieren. Ekj low die un dank die, daut wie hia kjennen ruhich sennen noch eemol. Un halp ons bloos, daut wie woaren weinja äwa de government räden, waut doa schlajcht es, un mea bloos een dankboaret Hoat fa an bäden. Dankscheen, Gott. Dankscheen fa dise Aunjestalde. Wie lowen die un wie danken die en Jesus sienen Nomen vondoag. Amen. Amen. Jie kjennen junt dolsaten. Mie freit daut, daut jie en Läwenswota sent. Welcome en jieda eena hia. Veleicht sie jie hia gaunz nie vondoag, veleicht toom ieeschten Mol hia. Welcome hia en Läwenswota. Wie haben eene gaunz vollstendje Kjinjakjoakj aun de aundre Sied, wan opp eemol somebody nu noch es, waut wudd jleichen de Kjinja en de Kjinjakjoakj nenn to brinjen, kjenn jie daut nu noch doonen. Doa hinjen sent uk waut Baby Rooms, kjennen doa nenn gonen, wan opp eemol fält. Un wie freien ons, wan jie de Kjinja metbrinjen, wan wie haben lots, een Deel Volunteers, een Deel Helpa, waut dan halpen aun de Kjinjakjoakj, haben eene interessaunte Tiet. Un soo, dankscheen fa june Famieljes met häabrinjen. Woaren een poa Announcements äwagonen, dan woat Pastor John wada aunfangen to prädjen. Wie haben een Koma. Un jieda Sindach go ekj doa eemol derch un ekj see, doa woat een Deel Äten aunjebrocht, daut de Diakon daut kjennen rutjäwen. Soo, dankscheen fa daut jie daut brinjen. Un bliewt doa bloos bie daut doonen, daut wie kjennen mea Menschen halpen met Äten. Dise Wäakj, Donnadach, dan haben wie onse Membership Klaussen hia. Pastor John woat dee lieren. Hia es dit enne Kjoakj, von Klock 7 aun. Soo komt hia han. Un dan kjenn jie, fa dee waut oppjesigned haben, waut wellen Members woaren, wan hia vondoag opp eemol noch somebody es, waut sajcht, see wellen uk een Poat sennen von de Famielje un Jliedaschoft oppsignen, kjenn jie daut doonen, lota no de Kjoakj bie dän Information Desk doa hinjen. Kjenn jie bloos june Nomes doa oppschriewen, komt hia han no de Klauss, dan weet jie een bät waut doa aunjeit enne Kjoakj un waut de Kjoakj schauft un veschiedne Dinja waut John doa woat vetalen. Un dan woa wie junt aus Members hia nenn doonen enne Kjoakj. Soo, wan jie interessieet sent fa daut, kjenn jie daut wellich doonen. Dän 12. Moaz, dan haben de Ladies, de Frues, dee haben een Event hia, daut heet sikj Shine. Un soo daut dän 12. Moaz, saj ekj, daut von Klock 7 aun, kjennen some Night Lunch ooda Imbiss metbrinjen doa han. Un woa ekj hia eene goode Tiet haben. Abe Lowen un Helen Elias, sent see hia? Kaun ekj nich seenen. Daut sent een Brutlied, waut en dise komende Sindach sikj well befrieen. Wie freien ons met an. Kaun ekj hia nich seenen. Sent see hia? Wave your hand. Oh, dee sent noch, okay, dee serven noch. Soo, dee sent aun de aundre Sied, dee deenen doa. Soo, ekj well haben, sellen oppstonen, well wie dee schmocke Couple seenen un bloos un metfreien met an. Oba daut kjenn wie nu noch doonen. Soo, wie woaren een bät Applaus jäwen fa waut see doonen. Blessings to them. Soo, daut es nu Sindach, waut äare Kjast sent. Un wie well bloos metfreien met an to äare Kjast. Wie haben wada daut oppjemoakt, daut wada mea kjennen oppsignen fa de kjliene Gruppen. Un soo, vondoag kjenn jie uk no dän Information Booth gonen un junt oppsignen, wan jie noch nich Poat sent von eene kjliene Grupp. Wie wellen de Nomes wada aula nenn kjrieen, wäa emma doa well Poat von sennen. Un Pastor John un Lorna, woaren sikj om kjemmren, dee wada aunstalen, daut et mea Gruppen jeft. Wie haben sea goode Dinja aul jehieet von waut doa passieet en de kjliene Gruppen. Menschen, waut sikj kjanen lieren un Frind toop woaren, bat derch em Läwen gonen met somebody toop un kjennen bät seenen, woo daut jeit. Un goode Jemeenschoft. Un soo, daut es een sea goodet Dinkj, waut wie haben some Moonat trigj aunjefongen en de Kjoakj. Un daut es een goodet Dinkj. Nu haben wie wada mea Lied, waut doa interessieet sent. Soo, signt junt opp. Un Pastor John, Lorna woaren junt en eene Grupp nenstalen. Sent noch een poa mea Dinja en dän Bulletin, oba dee kjenn jie selfst äwakjikjen, wan jie wellen. Pastor John, dee woat nopp komen, wada wieda räden en de Bootschoft von eent en de Ehe. Soo, komm nopp, John, un jie kjennen bät romgonen, aulem bejreessen, dan woat hee prädjen. Good morning. Freien ons wada, daut wie hia kjennen sennen met junt aula toop, uk aul dee, waut aun Livestream sent. Wie wenschen junt een sea jesäajenden Sindach, eene goode Wäakj. Un Wenschen junt uk, daut june Ehe kunn wausen. Es eene Jeschicht von een Prädja, dee mott sikj loten nieet Jebiss nensaten. Nu woat daut nich reed bat Sindach, un soo see schekjen am no een Doodenhus, funeral home. Hee kaun doa, veleicht haben see doa waut, waut am pausst un soo. Oba doa haben see uk waut, waut am pausst, un aun Sindach dan rät un rät un rät, un daut nemt kjeen Enj. Lota woaren see mol een bät noseenen, woaren see haben een frues Jebiss nenjesat. Un ekj hab latste Tiet mie loten een poa Täne nensaten. Ekj hop, ekj well, daut woaren nich frues Täne sennen. Un daut et doa een waut schaufen. Nu, wie räden von Ehe, soo een bät Spos haben äwa de Frues es endoont, nich? Wan irjentwäa een Spos weet von Mana, dan saj mie daut näakjsten Sindach, woo ekj de Mana. Nu, wie wellen nich bloos sposen, oba moaken een bät lachen, daut es jesunt. Ekj jlikj emma aun de Bibelschool, ekj haud eene gaunze Häad sea feine Studenten un soo, ekj jlikj miene Klaussen soo han, daut et nich too lang jesajcht jeit. Oba wie freien ons, daut jie hia sent. Eent enne Ehe, daut es, wua wie von räden. Un ekj vetald junt väaje Wäakj von dis junge Mejal, waut doa toop schauften, nich? Un dee schauften em Stua un fungen sikj aun to jlikjen, wan see eeten Meddach toop un soo wieda. Wan jie mol wellen een Partner finjen em Läwen, dan ät mol met wäm Meddach toop ooda soo. Daut kaun et doonen. Un soo, een Dinkj waut, de Jung, dee schauft em Spikja bie een Stua. Un de Mejal schauft aula väaren em Stua, bie de Till un soone Dinja. Un soo, see kjeem dan maunchmol doa henjen, romdriewen, ooda spazieren. Romdriewen nanen wie daut nich, nich? Spazieren. Un een Dinkj waut see deeden, es see eeten noch mol toop een Doosje Sardinas ut, ooda like sardines. Un miene Fru un ekj doonen nu noch maunchmol, wan wie mol wada waut Romantik wellen doonen, dan doo wie mol toop Sardines äten. Un soo, weet jie, wan jie äwareen rikjt, dan haft et endoont, nich? Un oba maunchmol mott wie mol some Dinja doonen, aus Ehe, om daut läwendich hoolen un soo wieda. Un soo, ekj säd junt väaje Wäakj, daut Lorna un ekj, wie sent 35 Joa befriet, wie haben eene sea goode Ehe jehaut un es noch emma sea goot. Un soo, wie freien ons. Un soo, eent enne Ehe. Un wie wellen han, daut jie sellen uk eent enne Ehe sennen. Jie sent een Deel junge Menschen, some von junt sent nich befriet, oba jie wellen jieren. Un wan junt fält, Help fält, dan lot mie weeten. Oba befrieen, ooda met een Maun un Fru toop läwen, soo wieda, daut es bloos eefach eent von onse Ziele em Läwen, nich? Un wie wellen daut, de mieeschte Menschen haben daut Ziel. Un soo väaje Wäakj räd ekj von de Grunt enne Ehe. De Grunt es Jesus Christus. Un ekj vejlikj daut een bät met daut wie sent ondichte Amasch. Onse Amasch, wie sent aus Amasch un dee sent voll Lajcha wäajen een Faul, wäajen wie sent en Sind jefollen un soo wieda. Un soo Jesus säd to de samaritische Fru: "Weetst du waut, ekj kaun dien Ama dicht moaken, dän voll moaken un dän moaken äwaraun." Un daut es waut wie wellen aun onse Ehe. Un soo daut wia väaje Sindach, wan jie de Bootschoft nich jehieet haben, seakjt dee irjentwua, ooda dee es aun App, dee es aun Facebook veleicht uk, ooda YouTube, jie kjennen dee irjentwua finjen. Oba horcht nu, wäajen daut es de Grunt en onse Ehe. Jesus Christus. Un weetst, wan du vesieekjst, bie diene Fru Erfellunk to kjrieen fa vea Dinja. Wie wellen aunjenomen sennen, wie wellen eene Identität haben, wie wellen Sechaheit haben un wie wellen een Zweck haben läwen. Daut es waut wie nu sieekjen. Daut sent onse Bedürfnisse aus Menschen, daut sent onse Needs. Un wan wie dee sieekjen bie eent, sest waut, maunchmol go wie no Oabeit, ooda wie gonen no onse Frind, ooda no Jelt, ooda no aundre Fru, ooda aundre Maun. Un dan es de Ehe boolt twei, wan wie daut doonen. Un soo, wie motten daut vestonen, daut wie kjennen ons nich om sikj aule Bedürfnisse oppfellen. Nu, doa sent some Dinja waut wie kjennen, un daut, wie woaren lota doa een bät aula von räden, oba doa sent some Dinja waut diene Fru die nich jäwen kaun, un sent some Dinja waut dien Maun die nich jäwen kaun. Wäajen daut haft Gott nich dän Wajch jemoakt, un soo daut kaun bloos Gott. Un dan es et wichtich, daut wie dän Grunt haben. Un soo vondoag woa wie räden von de vea Gruntjesazen en de Ehe, the foundational laws of marriage. Un wie woaren vondoag no twee von dee kjikjen, un näakjsten Sindach no de aundre twee. Weet jie, wie läwen met Jesazen. Nu, en ons Gloowen räd wie väl von, wie wellen von Jesaz loos, nich? Like, wie sent veleicht jesazlich oppjewossen, wie wellen en Jnod läwen un soo wieda. Un daut es uk soo. Oba Gott haft jewesse Jesazen ooda Räajlen enjesat, wan wie dee nich hoolen, dan schauft et nich. Un wan wie mol bloos mol denkjen aun foaren, nu, wie weeten ons Wajch hia, un daut es stuckrich, un daut es väl Foat hia bowen un soo wieda. Un wie hoolen nich emma aule Jesazen. Oba denkj mol no, daut wie hauden kjeene Jesazen. Un ekj joag am aun dee Sied, wua ekj well. Un du uk. Woo väl Accidents woat et jäwen? Un soo, wie motten ons jewesse Moten hoolen aun onse Jesazen un wan ons Stop Sign es, ooda doa es een Licht, un aun woone Sied Wajch foascht du un soo wieda. Daut sent Jesazen, waut jie hoolen. Un soo, wan wie nich deeden, wudd et foaren nich mäajlich sennen. Un doa woat väl Accidents jäwen. Oba weet jie, Gott haft en befriedet Läwen jewesse Jesazen nenjesat. Un wan wie dee nich hoolen, dan kaun ekj die 100 Prozent garantieren, daut du hast eene onjlekjelje Ehe. Oba wan wie dee hoolen, sajcht Gott, es et 100 Prozent guaranteed, daut june Ehe woat schaufen. Un soo, ekj well mien Bastet doonen met dise soo väastalen, daut wie daut vestonen kjennen. Un soo daut befriede Läwen, wan wie soo denkjen, daut es een bät soo aus een Läwen opp een Wajch. Un doa sent jewesse Jesazen, waut wie motten hoolen, toom daut et schauft. Un soo, wan wie dee Jesazen nich hoolen, dan hab wie een Onjlekj, wie woaren veletzt, doa komen väl Weedoag aun, un soone Dinja. Un sea, sea väl Ehen läwen en dit. Wan wie haben nich de Jesazen jehoolen, ooda wie haben something jedonen, waut wie nich hauden sullt, ooda wie doonen something nich, waut wie sullen, un soo wieda. Un soo väle Menschen haben sikj befriet un dee hauden groote Hopninj un soo wieda. Un Joa, poa Joa en Ehe nenn, es et soo aus wan aula twee es. Un some Ehen sent twee, un some sent veleicht een, un soo wieda. Un eenjemol es et, wan wie haben aun de Grundjesazen nich jehoolen, un wan wie daut deeden, ooda wie jinjen trigj, un wie wudden daut doonen, dan kunnen wie onse Ehe wada heelen, un wie woaren een bät lota doavon räden. Wan Gott waut moakt, dan moakt hee daut fa Erfolg. Un weet jie, de Ehe es Gott siene Idee. Daut et een Maun un Fru jeft, daut es Gott siene Idee. Daut hab wie ons nich utjedocht. Daut haft Gott. Un soo, wan Gott daut soo moakt, daut Maun un Fru sellen toop läwen, soo veschieden aus dee uk sent. Oba wie sellen toop läwen un dan haft hee doa some Jesazen aunjejäft, toom daut et schauft. Un soo, wie wellen lieren, de Jesazen to hoolen, wie wellen lieren, waut de Jesazen sent. Un soo, wan wie, soo aus ekj aul säd, wan wie Gott siene Jesazen nokomen, dan sajcht hee, dan woat et schaufen. Un soo, dan mott wie jleewen, dan mott wie aunnämen, dan, daut et schauft. Un soo hia en dis Varsch, hia hab wie de vea Jesazen. Daut es en 1. Mose 2, Varsch 24 un 25, sajcht et soo dit: Doawäajen jeit een Maun von siene Elren wajch un vereenicht sikj met siene Fru. Un see sent eent. Un de Maun un de Fru wieren noaktich un schämden sikj nich. Un soo, dit es de Varsch, dit es de ieeschte Jedanken, waut Gott sajcht von de Ehe. Hee muak Adam un Eva, hee brocht an toop, oba hia sajcht hee, woo daut woat sennen. Un woo de Mensch woat läwen un woo wie kjennen dise Ehe em Schaufen moaken. Un soo daut ieeschte Jesaz, waut wie haben, daut es daut Jesaz von de ieeschte Städ. The law of priority, saj wie daut opp Enjelsch, ooda daut Jesaz von de wichtichste Persoon. Oba ekj nan dit hia opp Plautdietsch daut Jesaz von de ieeschte Städ. Un daut sajcht soo dit: Doawäajen jeit een Maun von siene Elren wajch. Nu, wan et sajcht, daut wie gonen von onse Elren wajch, dan meent et nich, daut wie haussen onse Elren, wie haben niemols mea waut met dee to doonen, oba daut meent, du deist Adress changen. Du deist nu eene aundre Persoon Numma eent moaken en dien Läwen. Nu, veleicht denkj jie soo, miene Elren sent soo lang nich Numma eent en mien Läwen. Oba weet jie, dee sent jewast, weens fa väle Joa. Von dee brochten die en dise Welt nenn, dee haben die oppjetrocken, dee haben die jekjleet, dee haben die rein jemoakt, dee haben die jefoodat, dee haben die jeholpen, daut du oppwaussen deetst un soo wieda. Un soo diene Elren, dee spälen eene sea, sea wichtje Roll en dien Läwen. Dee haben Läwenstiet. Some von junt sent veleicht een bät ella, oba wan jie noch tus bie diene Elren wonen un soo wieda, dee foodren die, du stakjst diene Feet unja äa Desch toom Äten un du schlapst en äa Bad un aul soone Dinja. Soo diene Elren sent eene wichtje Roll fa die. Oba nu, wan wie ons befrieen, dan mott wie Adress changen, ooda dan doo wie de wichtichste Persoon en ons Läwen, daut doo wie omtuschen. Daut sent nich mea de Elren. Un soo, wan du die befriet hast, dan woat dien Ehepartner, dee kjricht de ieeschte Städ en dien Läwen, un wan hee nich deit, dan hast du daut Jesaz jebroaken von de Ehe. Un wan du daut Jesaz bräakjen deist, dan kaun ekj die garantieren, daut june Ehe es nich soo jlekjlich, aus Gott wudd jleichen, wan dee wia. Ooda veleicht aus du wurscht jleichen, wan dee wia. Un soo de place of priority, ooda waut sat wie Numma eent? Un soo de ieeschte Städ, daut es sea wichtich. Gott haft daut befriede Läwen soo jemoakt, daut et bloos en de ieeschte Städ schauft. Lot mie daut noch eemol sajen, Gott haft daut befriede Läwen soo jemoakt, daut et bloos en de ieeschte Städ schauft. Nich en de tweede ooda dredde. Un soo wan wie en onse Ehe, ekj doo miene Fru ersaten met Oabeit, ooda ekj doo äa ersaten met Frind, ooda ekj doo äa ersaten met mien Phone, ooda ekj ersat äa met irjent soo waut. Daut see es nich mea Numma eent en mien Läwen. Un doa sent aundre Dinja, waut mie väl wichtja sent, dan kaun ekj junt garantieren, daut daut es nich soo aus et saul sennen. Un daut schauft nich rajcht. Un see feelt sikj veloten, ooda see feelt sikj auleen jeloten. Un soo läwen sea, sea väl Menschen. Un soo, wie haben en onse Ehe, dise ieeschte Städ, dee ha wie sest wäm jejäft, aus waut wie sullen. Un soo, wan du kaust sajen, daut miene Fru ooda mien Maun, dee haft de ieeschte Städ en mien Läwen. Un du kaust daut met Woarheit sajen. Un dan ha jie eene jlekjelje Ehe. Ooda dan es de Jeläajenheit sea groot, daut jie eene jlekjelje Ehe haben. Oba wan wie daut nich doonen, dan sent wie soo aus väle, väle Ehen sent, wua dee sent befriet un dee bliewen toop un dee trakjen eene Famielje opp, oba doa es jewesse Moten een frustrieedet Läwen. Doa es jewesse Moten een eensomet Läwen, wan jie uk befriet sent, oba daut es een eensomet Läwen. Daut irjentwaut es nich gaunz doa, un dan fangen wie ons aun to strieden, un dan fangen wie ons aun to fighten, un dan fangen wie ons aun to vedaumen, un dan fangen wie aun uteneen to gonen. Un daut es waut aunleit, wan ekj de ieeschte Städ entusch met sest waut. Un soo miene Fru, dan aus wie ons aunfungen to jlikjen un soo wieda, dan eet wie Sardinas toop. Nu well see meist nich mea. Ekj weet nich, waut doa jeworden es, oba daut es nich äa favorite Äten. Oba weet jie, aus wie daten deeden, aus see vesocht mie to kjrieen, dan eet see Sardinas met mie toop. Un daut es, aus wie foaken sent, nich? Un soo, wie woaren Dinja doonen, maunchmol, waut ons uk ech sea jankat, un wie woaren dan lota een bät doavon räden, oba de ieeschte Städ. Un weet jie, ekj säd väaje Sindach, daut wie sent ondichte Amasch. Un daut es de Uasoak, wuarom wie dise ieeschte Städ foaken vetuschen. Wan ekj kjrie nich gaunz daut bie miene Fru, waut ekj docht, ekj wudd. Un soo dan go ekj no doa, ooda dan go ekj hia han, ooda dan go ekj doa han. Un opp eemol es de Fru, dee es doa noch, ekj näm dee selfstvestentlich, dee woat je doa wada sennen, soo wieda. Oba ekj ha de ieeschte Städ vetuscht, wan ekj sie een ladja Ama, ekj sie een ondichta Ama. Un wan wie nich sent bie Jesus jewast, om ons Ama dicht moaken, dan opp eemol dan läw wie met een ladja Ama, wie vesieekjen dän to fellen, vesieekjen dän to fellen, oba jeweenlich met daut orrajchte Dinkj. Nu, wan wie räden von de ieeschte Städ, dan well ekj junt een nieet Wuat lieren, ooda veleicht kjan jie dit Wuat, oba dit es daut Wuat Aufgonst. Nu weet jie, Aufgonst haft twee Sieden. Aufgonst kaun negativ sennen ooda positiv. Un daut jeft eene rajchtschulje Aufgonst. Un wan ekj miene Fru ersaten doo met sest waut aus met äa, ooda see haft nich mea de ieeschte Städ en mien Läwen, dan woat see aufjenstich. See es aufjenstich äwa daut, waut äare Städ haft enjenomen. Nu, Aufgonst es Dulden, kjeene Jäajna ooda Ontruheit. Daut es waut et meent. Un soo, wan wie eene rajchtschulje Aufgonst haben, dan duld wie kjeene Jäajna un kjeene Ontruheit. Gott sajcht et soo steit von sikj selfst en 2. Mose 24. Bät kjeene aundre Jetta aun. De Har, dee uk dän Nomen Aufgonst. Ekj weet nich, aus jie daut wisten, daut Gott Aufgonst heet. Oba de Bibel sajcht, hee haft een Nomen, Aufgonst, haft velangt onjedeelde Ehrfurcht. Un weet jie, daut es waut wie en de Ehe brucken. Nu, dit rät von Gott un sien Volkj, oba daut es foaken vejlikjt met de Ehe. Un soo en diene Ehe, doa saul nuscht sennen, doa mott eene onjedeelde Ehrfurcht, ooda wie kjennen sajen, eene onjedeelde ieeschte Städ mott doa sennen. Un soo, wan diene Fru Numma 2, 3 ooda 4 es, ooda dien Maun es Numma 2, 3 ooda 4, dan kjemt doa Aufgonst nenn en june Ehe. Un Aufgonst brinjt Frustrierunk. Un Frustrierunk leit no Grunzen, ooda no Päakren. Un Päakren un Grunzen leit no Fighten un soo wieda. Un Fighten leit schlieslich uteneen. Oba dit es wua väle Menschen läwen. Un soo daut Aufgonst nenjekomen, wäajen daut de Oabeit es wichtja, de Frind sent wichtja, daut Jelt es wichtja, de Truck es wichtja, un soone Dinja es daut. Un eenjemol weet wie krakjt, woo daut ons met ons Truck es. Wie wudden daut fuaz seenen, wan doa irjentwua een bät Bultje es, ooda daut es nich krakjt rein, ooda soo wieda. Daut seenen wie rein fuaz. Oba de Fru haft aul fa Joaren nuscht om drom jejäft. Un daut es, wua wie von räden. Soo, daut es sest waut, un daut es een Aufgonst nenjekomen. Un soo Gott sajcht, ekj woa kjeen Jäajna ooda Ontruheit dulden. Un weet jie, hia well ekj een aundret Dinkj nenschmieten noch von Gott un ons Verhältnis. Gott fight fa daut Verhältnis met die. Weet jie, en ons Mennonitentum ha wie een bät soo jelieet, daut wie weeten nich gaunz jeneiw, aus wie woaren seelich woaren ooda nich, wan veleicht woat Gott die uk wellen raden. Ooda veleicht woat, wan een kjlien bät soo un soo hast jedonen, dan woat Gott die nich raden. Weet jie uk waut, Lied? Gott fajcht fa een Verhältnis met die. Hee woat die hinjaraun gonen, hee woat daut Schop hinjaraun gonen, hee fajcht. Hee es aufjenstich fa waut de ieeschte Städ en dien Läwen haft, un daut saul bie am sennen. Un soo, daut schauft em befrieden Läwen krakjt soo. Denkjt die mol no, ooda stalt junt mol väa, daut jie sent em Stua. Un jie kjeepen doa hia bie en Cuauhtémoc bie El Súper. Nu well jemaunt diene Fru metnämen. Waut wurscht du doonen? Du wurscht met aules fajchten, waut du hast. Jieda Feschdoos, waut du to hoolen kjrichst, ooda Schaublen, ooda waut emma, doa wurscht du kjlietren. Un du wurscht fajchten. Wuarom fajcht jie nich soo staut fa june Ehe? Wuarom lot jie Phone un Jelt un Oabeit un soone Dinja doatweschen komen un wie fajchten nuscht? Ooda wan jemaunt dien Kjint well metnämen em Stua, woo sea wurscht du fajchten? Du wurscht bieten un kjleiwen un doonen, rein aules, waut du kaust. Oba soo fajcht wie nich en onse Ehe. Un daut es een Fäla, daut wie nich doonen. Because doa sent aundre Dinja, waut diene Ehe han wajchjenomen. Doa sent aundre Dinja, waut diene Fru haft metjenomen, waut dien Maun haft metjenomen, ooda diene Kjinja. Un daut es, wua wie von räden. Waut haft de ieeschte Städ en ons Läwen? Un soo, daut es sea, sea wichtich. Un eent von de Dinja, waut see jestudieet han, es daut, well wie sajen, Jung un Mejal, dee fangen sikj aun to leewen un dee befrieen sikj. Un dan, un daut jeit scheen un see jlikjen sikj sea. Un wua et doaropp aunkjemt, daut de Ehe well aunfangen uteneen to wenjen, daut es, wan doa Kjinja sent. Oba eemol kjemt een Kjint nenn un nu haft de Fru, dee es 24 Stunden Dach, es daut Kjint Numma eent. Un de Maun feelt sikj no de tweede Städ jesat. Un de Maun, dee wakt bie eemol eens zemorjes opp un dan felt am bie, hey, nu hab ekj een Kjint un ekj hab eene Fru, nu mott ekj bloos noch väl dolla schaufen, om dee vesorjen. Un soo de Maun dreit sikj no de Oabeit, de Fru dreit sikj no de Kjinja. Un wan wie nich oppaussen, un weet jie, Jugend, wan jie junt befrieen, dit woat wichtich sennen. Un wan wie nich oppaussen, dan wenjt de Ehe doa uteneen. Un de Fru es met de Kjinja toop, de Maun es met siene Oabeit, met sien Jelt, met sien Truck un soone Dinja. Un soo dan läw wie soo to sajen opp twee Gleisen. Un wie läwen en een Hus un wie sent toop un soo, oba daut es irjentwaut nich gaunz rajcht un soo wieda. Un jie weeten, daut daut nich gaunz rajcht es. Un soo, doa mott wie een bät fa oppaussen. Nu, daut es nuscht met oajch, wan de Mame sikj om de Kjinja kjemmat un de Papa schauft om dee vesorjen. Daut sent goode Dinja. Oba wie motten oppaussen, daut daut nich de ieeschte Städ kjricht. Un soo dan mott wie maunchmol een bät some Dinja doonen, om daut befriede Läwen Numma eent hoolen. De Kjinja sent nich Numma eent. De Maun es Numma eent, de Fru es Numma eent. Eent von de Dinja, waut Menschen sea, waut Frues un Mana en de Ehe äwagrunzen es, daut wan, daut mien Maun, dee schauft bloos rein emma, wan hee no Hus kjemt, es de Meid, dee well bloos opp däm Sofa lijen un TV watchen. Un de eensje Tiet, waut hee irjentwaut dromt von mie, daut es, wan wie schlopen gonen. Un de Maun sajcht, weetst du waut, de Fru woat nich mol en, daut ekj tus sie. Bloos emma de Kjinja, Kjinja, Kjinja. Dan well ekj mol ar mol rutnämen, to mol Onkas un soo wieda, dan mott hee noch veamol no Hus foaren seenen, waut et met de Kjinja deit. Ekj kaun niemols nich mol de Kjinja soo lang loosloten, daut wie mol kjeenen gooden Owent haben. Un soo, dit sent Dinja, waut Ehelied maunchmol sajen, woo daut schauft. Un soo, en eene Wajch es et natieedlich, daut et daut schauft. Oba aun de aundre Sied mott wie sea oppaussen, daut daut nich Äwahaunt nemt. Soo, ekj well junt gaunz kort vea Dinja wiesen, woo wie kjennen dis Numma eent Städ hoolen un woo wie daut kjennen stoakja moaken, ooda waut wie doonen, woo wie daut wiesen, aus mien Ehepartna Numma eent es. Daut ieeschte es met diene Opfa. Waut best du wellich opptojäwen? Un een Dinkj, waut ekj nu aul saj, un uk junt, waut noch nich befriet sent, du motst diene Mame un Papa, dee woascht du motten oppjäwen. Een befriedet Läwen schauft nich, wan Schwiamame Poat es von de Ehe. Ooda wan Mame Poat es. Un soo, wan Mame äare Näs doa eenjemol mank stakjt, dan woat et nich schaufen. Un soo, wie motten onse Elren oppjäwen, en dän Senn, dee sent nich Numma eent. Nu meen ekj nich dee gaunz to Sied schuwen un soo wieda. Daut es nich, wua wie von räden. Oba wäa es Numma eent? Un soo, miene Opfa. Un soo, wie jäwen leicht, wan wie daten un soo wieda, dan woa wie mau reed sennen, Opfa opptojäwen, ooda daut wie doonen nich daut, waut mie daut dollste jankat, wan de Mejal jankat sest, ooda soone Dinja sent doa maunchmol. Oba wan wie befriet sent, dan eemol dan kjemt et een bät doaropp aun, waut fa een Opfa jäw ekj opp. Well wie sajen, Elren, wan du een Kjint hast, dan jefst du diene Nacht opp, om daut Kjint besorjen. Daut es een Opfa, daut es waut wie meenen met Opfa. Un soo de Froag es, waut sie ekj wellich to opfren, om miene Fru un mienen Maun Numma eent hoolen en mien Läwen? Kunn et sennen, daut ekj mott mol mien Phone dolla hanlajen? Kunn et sennen, daut ekj mott mol een Owent de Wäakj han opfren, toom dee kaun met de Fru toop sennen, ooda mol Art von Date nämen. Ooda waut von de Dinja sent en diene Ehe, waut du wurscht kjennen doonen, waut wurscht du kjennen oppjäwen, toom daut et kunn bäta schaufen. Noch een Dinkj, waut wie, daut es onse Tiet. Nu, wan wie met Menschen toop sent, dit meent quality time, waut wie sajen, dit es nich bloos, ekj sie toop met dee Persoon. Oba ekj sie eefach doa, met mien Denkjen gaunz. Wan eenjemol sent wie met een Mensch toop, oba de Jedanken es gaunz sest wua. Ooda wie sent met een Mensch toop un wie sent aum Phone, ooda waut emma daut aules es. Un weet jie, Tiet es daut Produkt, ooda de Woa, ekj weet nich waut von Wuat jie brucken, commodity. Tiet es daut Produkt fa Ehe. Well wie sajen, du hast een Business, du hast een Jeschaft. Un ekj näm die Jelt wajch. Dan kaust du nich Jeschaft driewen. Wäajen Jelt es daut Produkt toom Jeschaft driewen. Tiet es daut Produkt toom ne Ehe han. Un wan du Tiet doa rut nemst, dan kaun diene Ehe nich schaufen. Because du hast daut doa rut jenomen, waut de Ehe brukt toom läwen. Un soo daut es waut wie meenen met Tiet. Daut wie Tiet haben eena fa dän aundren. Un daut wie nich bloos, okay, ekj wia een Owent äwa tus, oba liest du rom, ooda hast nich een Wuat to de Fru jesajcht, ooda to de Kjinja, wäajen du wieescht en diene Stow aun dien Computer un soo wieda. Daut es, wua wie nich von räden. Oba von Tiet, wua wie eefach toop sent. Un wie vetalen ons, ooda wie doonen Dinja toop, ooda soone Dinja. Soo Tiet es sea wichtich. Weet jie, dien Phone, daut es een sea feina Deena. Wie han aula een Phone, nich? Un soo, dit es een sea feina Deena. Dee deent mie nu groots, wan dee sajcht mie, waut miene Tiet es un wanea jie woaren aunfangen entoschlopen. Un soo dit Phone, daut deent mie, oba daut es een sea schlajchta Wieet. Dit es een gooda Deena un een schlajchta Wieet. Un wan dit dien Numma eent es un du hast jenomen, dit rejieet dien Läwen, dan best du aum orrajchten Wajch. Wan wie onse Technologie, wie kjennen aundre Dinja nämen. Weet jie, aus miene Fru un ekj ons befrieden, dan jeef et kjeen Cellphone, daut jeef kjeen iPad, daut jeef kjeen Computer, daut jeef kjeene Koa, oh, jo, Koaren wieren, oba aul de Technologie, waut wie vondoag nämen, dee haud wie goanich. Ekj hab miene Fru never een WhatsApp jeschekjt, I mean, Fru, miene Mejal never een WhatsApp jeschekjt. Nu hab ekj aul maunchmol. Ekj kjrie meist nich eene Auntwuat trigj. Oba, oh, just kidding. Oba weet jie, wie schriewen Breew. Wie han onse Leewbreew noch. Wie sellen veleicht mol een poa äwaläsen hia, nich? Un soo wieda. Soo, wie han onse Breew noch. Dan schriewen wie Breew. Un wan wie wullen Phone, ieescht emol opp Hawaii, daut es wua wie oppwossen, doa haud wie soon Phone, waut een Kolonie-Phone wia, dan dree lange Rinj, dan wia et beendt. Un dan deed wie räden, dan deeden de haulf Nobasch aula beluren. Un aul dee waut aun dee Lien wieren, dee kunnen aula horchen. Un soo staut, wossen wie opp, nich? Un soo wia dan aundasch. Oba dit Dinkj haft aul väl Menschen sea jedeent. Un du driffst Business met dit, du moakst Jelt un aul soone Dinja. Un daut haft aul väl Ehen tweijebroaken uk aul. Soo wie motten oppaussen, waut wie met daut doonen. Un soo, de Energie. Wan wie toop sent, ooda wan du west diene Fru wiesen, dien Maun, daut es Numma eent, woo väl Energie, woo väl Aunstrenjunk deist du doa nenn? Un daut es, wua ekj von räd, daut, okay, ekj sie met miene Fru toop, oba ekj sie vegrunscht, ooda ekj kjemma mie nich om äa, ooda see es doa un ekj sie hia. Daut es, wua wie nich von räden. Oba von Energie, woo väl Aunstrenjunk doo ekj doa nenn? Un daut vieede Dinkj, diene Enstalunk. Weet jie, jie kjennen aun een Date foaren un soo wieda un dan uk äwa vegrunscht sennen. Ooda du kaust diene Fru halpen oppwauschen, oba daut es bloos een jegrunzta Tiet. Ooda du deist diene Fru halpen Flua wauschen, oba daut es bloos een jegrunzta. Daut es nich, wua wie von räden. Wie räden von de Enstalunk, waut doa sajcht, weetst, du best Numma eent, met die well ekj toop sennen, ekj jleich met die toop to sennen. Ooda wie kjennen veleicht Henj hoolen. Ekj jleich nich soo Henj hoolen. Jleich jie Henj hoolen? Un soo, wie kjennen veleicht Henj hoolen, oba daut es een bät soon, von daut ieeschte Mol, aus wie von Aunfank befriet wieren, wan miene Fru wull Henj hoolen met mie, dan kjikjt ekj mie rom, seenen wäa daut aules sach. Daut es bloos wäa ekj sie, okay? See es eene Persoon, waut jleicht auntofoten, touchen un soo wieda, un ekj nich. Un soo, daut sent Dinja, waut wie ons dan motten lieren. Oba, weet jie, daut sent goode Dinja, waut Verhältnisse tweibräakjen. Soo es Oabeit. Oabeit es een goodet Dinkj, oba wan daut de ieeschte Städ nemt, dan best du en Trubbel. Ooda veleicht even Prädja sennen, ooda een Gott, daut du fa Gott schaufst, ooda du schaufst aun de Kjinja sien un soo wieda. Sea goode Dinja. Oba daut kaun een schlajchtet Dinkj woaren, wan daut de ieeschte Städ nemt. Aus onse Junges oppwossen, aus see met jrata wieren, opp eemol hauden see soone Räd, aus daut wie hauden emma Tiet jehaut fa de Kjoakj, oba nich fa an. Un soo dee Sort Dinja, dee gonen nich soo scheen. Un wan doa eene Tiet es en mien Läwen, wua ekj mau soo denkj, wua ekj jefält hab, besonda en dit, daut wia, aus ekj en de Bibelschool wia. Dee 3 Joa, waut ekj en de Bibelschool wia, ekj wia 100% hanjejäft fa daut. Un soo ekj wia von Klock 8 zemorjes bat Klock 10 zeowes, haud ekj met de Bibelschool to doonen. Buta 2 Stunden äwa Onkas. Doa wia et nich soo, daut wie aula toop emma eeten enne School, soo aus et hia es un soo wieda. Un soo ekj jinkj no Hus to Onkas un dee 2 Stunden, ekj wudd Onkas äten, dan wudd ekj gonen met de Junges enne Gym spälen, veleicht Floor Hockey ooda soone Dinja. Wan jie Steve sien Kopp woaren een bät bekjikjen, dee haft eene Noaw doa hinjen. Een Dach wull hee nich soo aus ekj, soo dan deed ekj mau met een Hockeystick een bät methalpen. Nu, wie spälen Floor Hockey, dan eemol dan passieren soone Dinja, nich? Must du ver loten toop näajen. Oba weet jie, dee Tiet, ekj wia von Klock 8 bat Klock 5 emma bie de School un von Klock 7 bat Klock 10 emma bie de School. De Wäakj äwa. Un daut wia oajch von mie, denkj ekj mau soo, doa haud ekj nich jenuach Tiet fa miene Famielje. Un soo, soone Dinja es daut, daut wia een goodet Dinkj, ekj jinkj no School, haft mie aul väl jeholpen em Läwen, oba daut, ekj bruck daut oajch. Un soo doo wie eenjemol met Oabeit, ooda met goode Dinja, daut kaun maunchmol ons Trubbel jäwen. Un soo doawäajen, sajcht hee, jeit een Maun wajch von siene Elren. Un soo woaren een nieet Adress sieekjen. De tweede Jesaz, daut es daut Jesaz von nogonen. Ekj jleich daut Wuat nich soo, wiels mie es daut nich hunjsch jenuach. Ekj wudd jleichen sajen, nojoagen, ooda hinjaraun joagen. Ekj bruck daut Biespel eenjemol von Wild hinjaraun joagen. Wäa von junt foat noch mol Wild hinjaraun? Ekj hab mol von Mana jehieet, daut dee han nie Truck, un eemol es soon Wolf, un dee äwa staupt dän Wolf hinjaraun, derch Growen un aules, de aula Fuadees vebrukt, oba dän Wolf haft jekjräajen. Un soo daut es, wua wie von räden. Hinjaraun joagen, eefach nogonen. Wie gonen daut Verhältnis hinjaraun. Wie doonen aules, waut wie kjennen, toom dit moaken schaufen. Daut sajcht soo dit. Un vereenicht sikj met siene Fru. Nu, dit haft to doonen hia met daut Verhältnis nogonen, hinjaraun gonen. Eefach mie aunstrenjen, toom dit doonen. Aus jie daten deeden, dan deetst du die aunstrenjen. Du woascht dien Truck rein, du fikst die schmock opp, wan de Jung woat komen. Du kaufst Roosen ooda Bloomen, ooda du nemst dee rut toom Äten, ooda de Mejal muak sikj aul tiedich reed, daut see woat reed sennen, wan de Jung, jie doonen junt aunstrenjen. Nu waut jie befriet sent, nu, wanea es daut latste Mol, waut du Bloomen kaufst? Ooda wanea es daut latste Mol, waut du mol werkjlich hast die aunjestrenjt, hast mol werkjlich nojegonen? Daut daut Läwen waka blift, daut daut läwendich blift un soo wieda. Weet jie, daut brukt eene Aunstrenjunk. Un soo daut es, wua wie von räden. Eenjemol, wan wie daten doonen, dan sent wie sea hinjaraun, äten Sardinas toop un weet nich waut aula. Un wan wie befriet sent, dan näm wie selfstvestentlich un waut jie doa sent un soo wieda. Un daut schauft nich soo. Un soo ekj well junt vea Dinja kort wiesen von Missvestentnis von Leew un Romanz. Dinja, waut wie missvestonen. Dit es daut ieeschte. Leew es automatisch. Leew es nich automatisch. Ooda veleicht bie een Daten feelt sikj soo, daut es, wan ekj hab dise Butterflies, dise Flattaschen Moag. Nu mott ekj mie denkjen, waut fa eene Sproak räd wie hia haben. Un soo. Un weet jie, daut, oh, weet jie, ekj jleich daut soo sea to trafen un dan nu kjrie ekj waut aun miene Sachen. Miene Fru deed School hoolen, aus wie daten deeden. Un soo daut, aulsoo aus ekj junt säd, wie deeden Breef schriewen, nich WhatsApp schekjen. Nu kjrieech see een Breef, dän een Dach zemorjes ver see no School deed. Un soo, weet jie, waut een Sekret es? Ieescht emol haud wie bloos een Huskje doa hinjen, wiet opp de Staut, nich? Mank de Spaunden un soo wieda. Un soo see nemt dän Breef, de School saul aul aunfangen, oba see saut doa en Huskje. Läsen ieescht mol. Du motst ieescht dän Breef läsen, ver de School aunjinkj. Veleicht de Kjinja aun sikj aum Hoff rom wissen nich, wua es de Liera. Dee, well, dee läst dän Breef. Un soo, daut es, wua wie von räden, weet jie, un daut es, waut wie eenjemol doonen, wan wie daten un soo wieda, ons daut soo wichtich un wie woaren, un de feelt sikj, de Leew es automatisch un daut feelt sikj soo fein, wan ekj dän wada see, un wan ekj dän Breef kjrie, dän WhatsApp un soo wieda. Oba Leew es nich automatisch. Wan jie befriet sent, dan es Leew nich mea automatisch. Un wan wie doa nich met schaufen, un wie doonen nich mootwellich, intentional, wudd ekj sajen opp Enjelsch, like, eefach daut plonen to doonen, dan woat dit äwa däm een sea jlikjjeltjet Dinkj woaren, ooda dee es doa bloos. Un soo, wan wie Leew wellen waka hoolen, daut es sea wichtich, daut wie daut en Denkj hoolen, daut wie motten doaraun schaufen. Wie jleewen eenjemol, wan wie daten doonen, daut wie woaren oppwaken, jieda Zemorjes von ons gaunzet befriedet Läwen, un kjikjen de Fru aun un Halleluja, nu hab ekj wada de Fru. Un daut schauft nich emma soo. Eenjemol dan es daut een krusa Dach, nich? Ooda de Maun steit krank opp, ooda de Fru, ooda soo wieda. Un veschiedne Dinja kjennen doa mank komen. Leew es nich automatisch. Un daut es een sea wichtjet Dinkj. Sommje Menschen, dee wellen een Soulmate, wudd wie opp Enjelsch sajen, ooda een Seelenpartner. Weetst du waut? Een Seelenpartner, dee es soo oppjemest. Daut es een Mensch, daut es een ladja Ama, daut es een ondichta Ama. Un soo, wie motten ons von Gott loten leiden en daut. Un soo, daut sent sea wichtje Dinja. Soo, Leew es nich automatisch. Noch een Dinkj, waut wie jleewen, es, daut Feelungen woaren doa bliewen. Feelungen woaren doa nich bliewen emma. Feelungen, dee komen, dee gonen. Een Dach feel ekj mie sea en Leew, dän näakjsten Dach nich, wan doa irjentwaut veleicht een bät waut passieet. Un soo, daut es nich, daut Feelungen doa emma bliewen. Un soo, wan miene Leew jebut es opp miene Feelungen, dan, oh boy, vondoag feel ekj mie nich sea en Leew, soo vondoag sent wie nich en Leew un soo wieda. No, Feelungen woaren nich bliewen. Weet jie, wan jie befriet sent, du best met de Persoon toop 24 Stunden Dach, du best emma met dee toop, du woascht de Persoon jewant, du weetst de Schwakheiten, waut dee haft, du weetst aul dee Dinja, waut dee nich gaunz rajcht deit, un soo wieda. Un dan bie eemol sent de Feelungen nich doa. Un dan mott wie ons aunstrenjen doamet. Soo, wie motten daut kloa haben, daut Feelungen bliewen nich. Eenje Koppels, dee gonen uteneen un scheiden sikj, wan Feelungen sent veschwungen. See sajen: "Ekj feel nuscht mea fa dän." Un weet jie, Lied, ekj well junt daut hia fuaz sajen, Leew es eene Entscheidunk, nich eene Feelunk. Leew es eene Entscheidunk, junge Menschen, nich een Jefeel. Na, daut kaun maunchmol Jefeele nenkomen, oba daut mott ieescht eene Entscheidunk sennen. Un wan du jleefst, ekj hab nich mea Leew fa dän, un ekj feel mie nuscht jäajen dän un soo wieda, daut es eene Entscheidunk. Ekj entscheid, de Persoon to leewen, un veleicht äwa däm komen de Feelungen un soo wieda. Daut dredde Dinkj es, wie jleewen, daut Jeschenkja jeft Kredit. Na, ekj saj hia Jeschenkja, ekj meen eefach goode Dinja. Well wie sajen, ekj deed jistren Flua wauschen, soo daut saul nu fa de gaunze Wäakj Kredit jäwen bie miene Fru, jleew jie nich uk? Un soo, besonda wan de Maun Flua wauscht. Ooda wan ekj hab oppjewoschen, ekj hab Bloomen jebrocht, ooda ekj hab mol metjenomen, ekj hab een Chocolate jebrocht. Soo, nu jo, nu woat et mol lang goot schaufen, wan ekj hab nu väl Kredit. Weet jie uk waut, Mana? Wie aus Mana sent soo dit. Jun Kredit rant medden de Nacht aula opp null wada, okay? Whatever du vondoag jedonen hast, daut es kjeen Kredit fa morjen. Hia es de Punkt, waut ekj well moaken. Daut de Ehe rant aun daut Mana-Prinzip. Daut Mana-Prinzip es, daut du kjrichst jieda Dach jenuach fa dän Dach. Daut es, aus Gott Israel deed met daut Mana en de Wiest. Jieda Dach hauden see jenuach, soo schauft diene Ehe. Waut ekj well sajen, es, daut es een däachlichet Dinkj. Du kaust nich em Aunfangsmoonat sajen: "Oh, ekj well miene Fru Bloomen kjeepen," un nu es du doa de äwaje Moonat. Nu woat et omsonst rannen de äwaje Moonat. No, daut woat nich. Un soo daut rant opp medden de Nacht, dan dreit de Klock wada no null. Un soo, daut es nich Kredit wäajen Jeschenkja. Un dan mott wie bloos sea kloa haben, daut sent nich Dinja, daut wie strenjen ons Dach fa Dach fa Dach aun. Du jast dän Wolf jieda Dach hinjaraun. Du foascht diene Fru jieda Dach hinjaraun. Du foascht dienen Maun jieda Dach hinjaraun. Un daut es de kjliene Dinja, waut de Leew brinjt. Ooda de kjliene Dinja, waut du weetst, waut dee jleicht un soo wieda. Un soo daut wie motten daut kloa haben, daut es een däachlichet Dinkj. Noch een Dinkj, een Missvestentnis es, daut wan wie leewladich sent, dan es doa kjeen Wajch trigj. Ekj well junt vondoag sajen, doa es een Wajch trigj. Veleicht es jun befriedet Läwen en Trubbel, ooda daut saul uteneen. Un veleicht feelst du nich Leew, ooda du denkjst, de Leew es wajch. Gott sajcht: "Denkj mol trigj von wua jie komen. Un dan wenj jie om, un dan foa jie trigj, un dan foa jie dän rajchten Wajch." Gott sajcht to de Kjoakj en Openboarunk, see hauden äare Leew veloaren. Hee sajcht: "Denkj mol von wua jie komen, doot Buße, dan doo jie daut rajchte Dinkj." Un soo daut, waut wie motten doonen en onse Ehe. Mol trigjfoaren, de Jefeele sent doa nich mea. Un soo, wie haben onse Leew soo to sajen veloaren. Oba lot junt mie noch eemol sajen, Leew es eene Entscheidunk. Wan du nich dienen Maun mea leefst, ooda du nich diene Fru mea leefst, daut hast du entschieden to doonen. Un soo, wie motten entscheiden, daut ekj leew miene Fru, ekj leew mienen Maun. De Feelungen, veleicht komen dee noch mol, veleicht komen see never. Un soo, ekj well junt Moot moaken, daut wie aun dise Dinja schaufen un daut wie nich jleewen, daut Leew es automatisch, Feelungen woaren emma bliewen, miene Jeschenkja, de goode Dinja, waut ekj woa doonen, waut mie Kredit jäwen fa dän Moonat äwa, ooda daut, wan wie ons nich soo leew feelen un soo wieda, dan es et derch, ooda dan es et kjeen Wajch trigj. Daut sent Dinja, waut de Fient ons woat jleichen entobillen. Ekj well schluten met eene Jeschicht von eene Fru. Some von dise Jedanken un dise Bootschoften, dee komen von Marriage on the Rock, Jimmy Evans, un soo, wie wellen doa Kredit jäwen, wua et fält, oba dit es eene Jeschicht, waut hee vetalt. Hee sajcht, see schauften met een poa Lied un dee hauden Trubbel en de Ehe un de Fru, dee wia een bät soo, daut dee wia sea jlikjjeltich, leet sikj gaunz gonen, like, met äare Wäaj un aul soone Dinja, bloos trock sikj goot fein aun, velumt un see deed nuscht fa äa Maun, om dän jefaulen. Un soo de Maun velat un befriet sikj met sas un soo wieda. Un dan een Joa wieda, opp eemol bejäajent see de Fru wada. Un dee es oppjefikst, dee haft väl Jewicht veloaren, dee es oppjefikst, dee haft sikj schmock aunjetrocken, see kjand dee nich mol. De Fru rät äant aun, un doaderch kjand see dee, un dan froagen see: "Mensch, waut es met die jeworden? Like, kjikj mol, du best je soo aundasch jeworden." "Oh," sajcht see, "aus mien Maun veleet, dan wort ekj en, Oba dan docht ekj bie mie soo, okay, wan ekj noch mol wada een Maun well han, dan woa ekj mie motten aunstrenjen. Un see haud äa Läwen jeendat, see haud Jewicht aufjenomen, see haud sikj aundre Kjleeda jekoft, see haud sikj bäta oppjefikst un aul soone Dinja, see muak sikj schmock loten un soo wieda, wan see wull noch mol wada een Maun han. Wan see daut jedonen haud met dän ieeschten Maun, dan wieren see noch emma toop. Un daut es, wua wie von räden. Wäa haft en dien Läwen de ieeschte Städ? Wan daut nich diene Fru es, nu weet jie, bitte, wie woaren daut rajcht vestonen. Ekj räd nich von daut wie ver Gott onse Fru han. Daut es nich, wua ekj von räd. Doa räd wie väaje Wäakj von, de Grunt mott Jesus Christus sennen. Daut es kloa. Oba opp dise Welt, mank de Menschen un soo wieda, wäa haft de ieeschte Städ? Hast du diene Fru enjetuscht met sest waut? Ooda hast du dienen Maun enjetuscht met sest waut, veleicht met de Kjinja ooda met soone Dinja? Un ekj well junt sajen, vondoag, wan wie trigjgonen, wan daut passieet es, wan wie onse Fru, ons Maun, ons Ehepartner Numma eent jäwen en onse Ehe. Veleicht feelst du doa nich jieda Dach no, oba daut haft nuscht met Jefeelen to doonen. Daut es eene Entscheidunk. Un soo ekj wudd froagen, aus jie oppstonen, wan wie een kjlien bät Tiet nämen, denkjt aun june Ehe, denkjt aun, wua jie sent. Veleicht feelt jie junt leefloos vondoag, veleicht feelt jie soo, daut es aules derch, doa es kjeen Wajch trigj, de Leew es wajch. Dan well ekj die vondoag sajen, no, dee es goot. Bie Gott es de Leew noch goot derch. Wie kjennen Buße doonen, wie kjennen trigjgonen, wie kjennen de rajchte Dinja aunfangen to doonen. Un Gott kaun daut äwaje jäwen. Oba wäa haft de ieeschte Städ en mien Läwen? Besonda aun befriede Läwen jedocht. Wäa haft de ieeschte Städ? Es et miene Oabeit, mien Phone, ooda es et miene Fru? Ooda es et mien Maun? Un de tweede Froag, waut wie dise Wäakj wellen besonda aun denkjen, waut kaun ekj dise Wäakj doonen? Kjliene Dinja veleicht, oba woo kaun ekj miene Fru hinjaraun joagen? Woo kaun ekj mienen Maun hinjaraun joagen? Nich toom dee äwajoagen, okay? Oba toom met dee connecten. Waut kaun ekj doonen? Woo kaun ekj, how can I pursue the relationship? Woo kaun ekj daut hinjaraun gonen? Wie woaren noch toop bäden. Voda, wie danken die fa diene Jnod. Dankscheen fa diene Leew. Un Herr, du hast de Ehe jemoakt. Un ekj bäd vondoag fa jiede Ehe hia, uk dee waut aun Livestreaming sent, ooda waut dit lota seenen. Herr, wie froagen, daut de Heilje Jeist ons woat lieren, woo wie kjennen ons Partner Numma eent han läwen un woo wie dän kjennen hinjaraun joagen. Waut sent de nate Dinja, waut wie kjennen doonen, toom onse Leew waka hoolen, toom dee oprajcht hoolen, toom dee läwendich hoolen? Un wan wie jestorwen sent, soo to sajen, en de Leew, dan sajchst du ons, doot Buße un go trigj, dan doot daut rajchte Dinkj. De Jefeelen sent doa nich, Herr, oba halp ons, de Entscheidunk to moaken, wan de Jefeelen doa nich sent. Un wie danken die, daut du ons woascht halpen, un wie froagen, daut du daut woascht säajnen. En Jesu Nomen. Amen. Du jeefst die han fa mie, du moakst mien Läwen frie. Amen. Välmol dankscheen fa rutkomen. Gott säajen junt dise Wäakj. Wie woaren toop wausen en dän Jeist. Wan doa irjentwäa hia es, waut wudd jleichen Jebäd fa irjent eene Uasoak en jun Läwen, wie wudden wellich met junt en Eenichkjeit stonen, soo komt no väaren, wie wudden met junt bäden wellen. Hat een jesäajenden Dach. Seenen wie ons näakjste Wäakj.